Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Komandu F-FDTL atu dezenvolve komponente terrestre, navál no aéreu. Selebrasaun Loron Transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24 ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta nu'udar Komandante Supremu Forsa Armada husu Komandu F-FDTL atu dezenvolve komponente terrestre, navál no aérea, nune'e bele proteje soberania Estadu Timor-Leste. Tanba ita hili ba selebrasaun ida-ne'e, evolusaun, kapasidade adaptasaun da nova konjuntura, ne'e hatete sai importánsia ba modernizasaun das forças das nossas componentes terrestre, naval e aérea, para atu halo garantia ba seguransa ita-nia territóriu soberanu. Para rai ida hanesan ita-nia illa ida. Protesaun ba ita-nia rekursu naturál estratéjiku ne'e importante tebes ba ita-nia seguransa nasionál. Maibé, no mós kontribui ba dezenvolvimentu sustentável ba povu nia moris. Ita-nia komponente navál iha papél ida, knaar ida importante tebetebes atu halo defeza ba ita-nia rekursu iha tasi. No mós enfrenta ameasa potensiál oioin, hanesan pirataria iha tasi, instituisoens ema ne'ebé, grupus ne'ebé halo tráfiku ba droga, tráfiku umanu, imigrasaun ilegál, i sira ne'ebé soe lixu arbiru ba tasi laran. Ne'e duni, ita tenke halo hametin, haforsa kapasidade ida-ne'e. Ba ida-ne'e, ita tenke konta ho parseria estratéjika ho viziñu sira, hanesan Austrália, Indonézia, i sira seluk tan. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hatete durante ne'e sira kontinua kapasita membru sira liuhusi formasaun, nune'e iha futuru bele dezenvolve di'ak liután instituisaun F-FDTL. Sei dook husi saida mak ita hakarak atu atinje. Dezafiu atuál sira, liuliu iha área defeza no seguransa, barak oioin, volátil no imprevizivel. Garante pás no seguransa ezije nasaun sira atu preokupa ho dezenvolve sira-nia kapasidade, hodi garante sira-nia defeza no seguransa ba sira-nia populasaun sira. Trai sira tenke tau iha atensaun ita-nia militár sira iha situasaun moras agravadu. Atu nune'e bele aselera prosesu administrativu hodi atende didi'ak liután. Alimentasaun iha kompleksu militár hotu-hotu tenke hadi'a atu asegura katak ita-nia militár sira sempre operasionál no disponivel ba knaar. Iha selebrasaun ne'e, membru F-FDTL 40 resin hetan promosaun diviza, no mós lansa website Komandu F-FDTL nian. Ekipa kobertura GMN.